W mjenje Wótca, Syna, Ducha Swjateho. Amen. Miłosć znowa narodźeneho Knjeza, Zbóžnika Jězusa Chrystusa a lubosć Boha Wótca, kiž je so mjaso stała, a zhromadnosć Ducha Swjateho, kiž je knježnu Mariju na cyle swoje wašnje wobsćěhnył, budź z wami wšitkimi. Lubi bratřa, lube sotry w Knjezu, lubi wosadni, za čas adwenta smy so přihotowali na tónle wulcy swjaty wokomik. Nětko chcemy swjećić róčnicu naroda našeho Zbóžnika. Nóc rozswěća so, z ćmu ćěka wšo zło, štož djaboł nam hrubił, Wótc wróćić je slubił přez dźěćo, kiž jeho syn jenički je. Wón sam, Bóh, je swětło a nam wo swětle swěta rěči. Wuznajmy jemu, wumóžnikej swěta, našu słabosć. Smil so nad nami, Knježe. Wopokaž nam, Knježe, swoju smilnosć. Smil so nad nami, wšehomócny a miłosćiwy Bóh, a dowjedź nas k sebi do swojeje krasnosće. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Módlmy so. Božo, ty sy tule wulce swjatu nóc z błyšćom wěrneho swětła, z Chrystusom rozswětlił. Prosymy, daj, zo bychmy z nim jeho njebjeske radosće wužiwali, ke kotrehož potanostnemu swětłu dźě so na zemi wuznawamy. Tak prosymy přez Chrystusa, našeho Knjeza. Słyšimy čitanje z knihi Jezaja. Lud, kiž w póćmje chodźi, wuhlada wulke swětło. Nad tymi, kotřiž w ćěmnym kraju bydla, zaswěći so swětło. Rozmnoži so jich radosć a powjetši so jich wjeselo. Raduja so před tobu, kaž so ludźo raduja w času žnjow, kaž so wjesela, hdyž rozdźěleja dobytwu. Přetož ćežu kwakle, žerć na tyle a kij pohonjerja rozłamaš, kaž na dnju Midjana. Přetož kóždy wojerski ćežki škórn, kóždy płašć krej womačany, budźe spaleny a žratwa wohnja. Přetož dźěćatko je so nam narodźiło, syn je nam daty. Knjejstwo je złožene na jeho ramjenje. Jeho mjeno rěka: Spodźiwny radźićel, sylny Bóh, wěčny Wótc, Wjerch pokoja. Wulke je knjejstwo a wěčny je pokoj za Dawidowy tron a jeho kralestwo, kotrež postaji wón a skrući w prawje a sprawnosći. Wotnětka hač na wěki budźe žarliwa lubosć Knjeza wójskow tole činić. Słyšeli smy słowo Bože. Druhe čitanje słyšimy z lista swjateho apoštoła Pawoła Titusej. Miłosć Boža je so zjewiła, kotraž wozbudźa wšěch ludźi a wuči nas zacpěwać bjezbožnosć a swětne žadosće, zo bychmy rozhladliwje, sprawnje a pobožnje žiwi byli na tutym swěće. Tak wočakujemy w zbóžnej nadźiji krasny přichad wulkeho Boha a našeho Zbóžnika Chrysta Jezusa. Tón je sam sebje podał za nas, zo by nas wukupił ze wšeje njesprawnosće a wučisćił sej spodobny lud, horliwy w dobrych skutkach. Słyšeli smy słowo Bože. Aleluja, aleluja. Aleluja, Hlejće, powědam wam wulku radosć. Dźensa je so wam narodźił wumóžnik, kiž je Chrystus Knjez. Aleluja, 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 aleluja. Knjez budź z wami. Słowa swjateho sćenja po Lukašu. We wonych dnjach wuńdźe přikaz kejzara Awgustusa, zo by so cyły swět zapisał. Tute zapisanje bě prěnje pod syriskim bohotom Cyrinom. A wšitcy dźěchu so dać zapisać, kóždy do swojeho města. Tež Józef woteńdźe z Galileje, z města Nazareta horje do Judeje, do Dawidoweho města, kiž Betlehem rěka, dokelž běše z domu a splaha Dawida, zo by so zapisać dał z Mariju, swojej slubjenej, kotraž bě před porodom. Hdyž tam přebywaštaj, dopjelnichu so dny, zo by porodźiła. A porodźi swojeho syna, prěnjorodźeneho, powi jeho do pjeluškow a połoži jeho do žłobika, dokelž za nju městna w hospodźe njebě. W tej samej krajinje hladachu pastyrjo přez nóc swoje stadło. K nim přistupi jandźel Knjeza a krasnosć Knjezowa jich wobswětli a bojachu so jara. Jandźel jim praji: Njebojće so, hlejće, powědam wam wulku radosć, kotraž zwjeseli wšón lud. Dźensa je so wam narodźił w Dawidowym měsće Wumóžnik, kiž je Chrystus Knjez, a to budźe wam znamjo. Nańdźeće dźěćatko, do pjeluškow powite a do žłobika połožene. A nadobo bě z jandźelom syła njebjeskich wójskow, kiž Boha chwalachu, prajo: Chwała Bohu we wyšinach a na zemi pokoj ludźom dobreje wole. Jako běchu jandźeljo wot nich do njebjes wotešli, powědachu pastyrjo mjez sobu: Pójmy do Betlehema a wohladamy, što je so stało a što je nam Knjez zjewił. A chwatachu a nańdźechu Mariju a Józefa a dźěćatko do žłobika ženy. Wuhladawši je, rozprawjachu wo tym, štož bě so jim wo dźěsću prajiło. Wšitcy, kotřiž to słyšachu, dźiwachu so tomu, štož jim pastyrjo powědachu. Marija pak wobchowa wšitke tute słowa a rozpominaše je w swojej wutrobje. Pastyrjo so wróćichu, sławjachu a chwalachu Boha za wšitko, štož běchu widźeli a słyšeli, kaž bě so jim prajiło. Radostne poselstwo našeho Knjeza a Zbóžnika Jězusa Chrystusa. Běch po puću. Přede mnu cyły rjad awtow. Ampla přešaltuje na žołte. Runje w tym wokomiku, w kotrymž so jasnje čerwjene pokaza, zjědźe štwórty šofer naraz na lěwu stronu jězdnje a smali runje won přez křižowanišćo. Jězba bě zawěrno dosć dokonjany skutk. Na tamnej stronje křižowanišća wšak dyrbješe wón nale borzdźić a tola čakać. Tež tam dołhi rynk. Bližu so kasy. Jenož jedna je wobsadźena. Ludźo maja čakać. Wšitcy maja někak pochmurjene mjezwoča. Młody muž zaskenuje sćerpnje tworu po tworje. Kasěruje. Potom hlada ludźom do woči a praji: „Wjesołe hody.“ Chwatam. Je hižo dźeń do Patoržicy, popołdnjo. Bože dźěsćowy štom chcu měć. Rjany wězo. Wulka hala prózdna. Dźěłaćerjo wyjazdow. Lětsa nimam žadyn štom. Lubi bratřa, lube sotry w Knjezu, lubi wosadni, su hody. Boža lubosć je so sčłowječiła. Z hudźbu chóra a dujerjow smy so na kemše přihotowali. Přewod pišćeli wuwabi naš spěw. Runje bu nam znowa poselstwo wo Jězusowym narodźe přednjesene. Wšo jara rjenje. Wšo tak, kaž sej přeješ. Hody wočakuje kóždy, zo rjany a měrny swjedźeń dožiwi, wurunanosć, spokojnosć, pokoj we wutrobje. To słuša hody k tomu, to čini nas radostnych. Runočasnje wšak wěmy, swjećimy hody wosrjedź swěta, kotryž je rozdwojeny, w kotrymž wójna knježi a njeprawda, hida, złósć a njepopřatosć. Na jara jara wjele městnach njeje ani dźensa wole k pokojej. Što sće dožiwili wy w zašłych dnjach? Kak sće přišli dźensa sem? Kak sće reagowali na was wočakowace wužadanja? Wróćo k mojim zawodnym přikładam. Na chwataceho šofera Nichtó njeje reagował, ani nichtó njetrubił. Mužej při kasy je kóždy so přećelnje dźakował. Město štoma sym sej haluzy do łazy stajił a tute pyšił. Njepomha prajić, jako dorosćacy sym kóžde lěto 24. decembra do lěsa jěł, chójnu podrězał a doma stajił. Čas je so změnił. Dyrbju přiznać, sym předołho wahał. Młody muž za jeničkej kasu w kupnicy w dohodownym stresu ma jeničce jednu móžnosć: swojemu dźěłu so wěnować z połnej wutrobu. Šoferojo čakacych awtow, kotrychž je regule łamacy wodźer wosoboweho awta wohrozył a zawěsće zastróžił a zamjerzał, njejsu dowolili eskalaciju. Štož so mjez nami w małym stawa a kaž reagujemy my w swojim wobuku, to přitrjechi tež za druhe runiny. Realitu mamy widźeć a jej so stajić. Z dobrym słowom mamy dobrym skutkam polěkować. Nihdy njesměmy bjez přemyslowanja jednać, konsekwency móža hrozne być. My mamy zbožo, zo je Bóh so sčłowječił. Wón, kiž je stworićel swěta, móhł tež cyle hinak reagować. Ze wšeho spočatka. A tola je Bóh runje jedyn łamliwy žłobik wolił za swoje sčłowječenje. Žadyn hród, žadyn howk a towk. Ćichu nóc. Dźensa Bóh nam jara doraznje wujasni: Boža móc pokaza so w njesměrnej słabosći. Přiwzajmy jeho přikład. Zaspěwamy hišće sedźo: Njebja, zemjo, raduj so, na to wuznajmy jemu, našemu Bohu, našu wěru. Strona 79. 79. Wuznajmy našu wěru. Wěrju do jednoho Boha, Wótca wšehomócneho, Stworićela njebjes a zemje, wšeho widźomneho a njewidźomneho, a do jednoho Knjeza Jězu Chrysta, jednorodźeneho Syna Božeho, z Wótca rodźeneho přede wšěmi wěkami, Boha z Boha, swětło ze swětła, Boha wěrneho z Boha wěrneho, spłodźeneho, njestworjeneho, jednoho byća z Wótcom, přez kotrehož je wšitko stworjene. Wón je nas ludźi dla a našeje zbóžnosće dla zešił z njebjes. A přez Ducha Swjateho skřižowany bu samo za nas, pod Poncijom Pilatom je ćerpjeł a bu pochowany. Z mortwych stanył je na třeći dźeń, kaž bě pisane. Spěł je do njebjes, sedźi k prawicy Wótca. Přińdźe zaso z krasnosću sudźić žiwych a mortwych. Jeho kralestwa njebudźe kónca. Wěrju do Ducha Swjateho, Knjeza, Požiwićela, kiž z Wótca a Syna wuchadźa. Jemu hromadźe z Wótcom a Synom kłoni so słowa a jeho sławi. Wón je rěčał přez profetow. Wěrju jednu swjatu katolsku a japoštołsku cyrkej. Wuznawam jednu křćeńcu k wodawanju hrěchow a wočakuju zrowastanjenje mortwych a žiwjenje přichodnych wěkow. Amen. W tutej swjatej nocy nazhonimy njeskončnu lubosć Božu k nam. Dowěrliwje prosmy jeho. Božo, njech přiwozmu so Twoje kaznje, zo by z Twojej pomocu wěrna čłowjeskosć dobyła. Prosymy će, wusłyš nas. Ći, kotřiž wukonjeja na swěće móc, njech přiwozmu Twoju pokornosć, zo bychu swoje zmyslenje na pokoj mjez ludami wusměrili. Prosymy će, wusłyš nas. Prosymy za tych, kotřiž ani dźensa njenajdu měr a pokoj. Wotewzaj, Božo, wot nich wšitkón strach, sylń jich ze swojej přitomnosću. Prosymy će, wusłyš nas. Dowěrimy ći wšitkich nuzy ćerpjacych. Daj jim na stronu ludźi, kotřiž pomhaja wotstronić trapjenja. Prosymy će, wusłyš nas. Modlimy so za wšitkich, kotřiž su w tutych dnjach nazhonili zbožo směć nan a mać być. Njech njese jich próca wo kubłanje swojich dźěći žohnowanje. Prosymy će, wusłyš nas. Modlimy so za našich njebohich. Přiwozmi jich do swojeje lubosće. Prosymy će, wusłyš nas. Njebjeski Wótče, w betlehemskim dźěćatku sy so nam bliski stał. Za twoju swěru a njesławnu lubosć so ći dźakujemy dźens a stajnje, kiž sy žiwy a kraluješ Bóh wěki na wěki. Módlmy so. Knježe, njech so ći lubi wopor tuteje swjateje nocy. Daj nam přez swjatu wuměnu tohole wopora dóńć do podoby twojeho Syna, w kotrymž je čłowjek z tobu zjednoćeny. Přez Chrystusa, našeho Knjeza. Knjez budź z wami. Pozběhńmy wutroby. Dźakujmy so Knjezej, našemu Bohu. Woprawdźe je hódne a sprawne, zdobne a spomožne, zo so ći stajnje a wšudźe dźakujemy, Knježe, swjaty Wótče, wšehomócny, wěčny Božo, přez Chrystusa, našeho Knjeza. Wulkotne je potajnstwo jeho naroda, dźensa je so wón, njewidźomny Bóh, widźomny čłowjek narodźił. Přede wšěmi wěkami rodźeny je zestupił do našeje časnosće. Wón chce wšěch poraženych pozběhnyć, wšej stwórbje prěnjotnu rjanosć wróćić a zhubjeneho čłowjeka do swojeho Božeho kralestwa zwołać. Tohodla tež my će ze wšěmi jandźelemi chwalimy, z radosću wyskajo. Woprawdźe swjaty sy, Knježe, žórło wšeje swjatosće. Tohodla přichadźamy před twoje wobličo, swjećo zjednoćeni z cyłej cyrkwju, wulcy swjatu nóc, w kotrejž je swjata Marija w njezranjenym knježnistwje swětej Wumóžnika porodźiła. Přez njeho, našeho Knjeza a Zbóžnika, će prosymy: Poswjeć tutej daraj z rosu swojeho Ducha, zo byštej nam byłoj ćěło a krej našeho Knjeza Jezusa Chrystusa. Prjedy hač so wón dobrowólnje ćerpjenju wuda, wza wón chlěb, dźakowaše so, łamaše a poda jón swojim wučomnikam, prajo: Wzmiće a jěsće wšitcy wot toho, to je moje ćěło, kotrež budźe za was podate. Tak tež wza wón po jědźi keluch, dźakowaše so zaso a poda jón swojim wučomnikam, prajo: Wzmiće a pijće wšitcy z njeho, to je keluch noweho a wěčneho zakonja, moja krej, kotraž budźe za was a za mnohich přelata k wodawanju hrěchow. Čińće to na mnje spominajo. To je potajnstwo wěry. Přez njeho, z nim a w nim dawa so ći, Božo, wšehomócny Wótče, w jednosći Ducha Swjateho wša chwała, česć a hordoznosć wěki na wěki. Po spomóžnych přikazach a bójskim rozwučenju zwažimy sej spěwać. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Přetož Twoje je kralestwo a móc a krasnosć na wěki. Amen. Knježe Jezuso, swojim japoštołam sy prajił: Pokoj wam zawostajam, swój pokoj wam dawam. Prosymy će, njehladaj na naše hrěchi, ale na wěru swojeje cyrkwje. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiž sy žiwy a kraluješ wěki na wěki. Pokoj Knjeza budź stajnje z wami. Zdrowće so z postrowom pokoja. Jehnjo Bože, kotre zběraš Jehnjo Bože, kotre zběraš Jehnjo Bože, kotre zběraš Hlejće, Jehnjo Bože, kotrež zběra hrěchi swěta. Módlmy so. Knježe naš Božo, radostnje swjećimy narod našeho wumóžnika. Daj, prosymy, zo bychmy bjezporočnje a swjeće žiwi byli a tak dóšli do zhromadnosće z nim, kiž je Chrystus naš Knjez, z tobu žiwy a kraluje Bóh wěki na wěki. Wam wšitkim přeju nadepołne, žohnowane a radostne hody. Zapłać Bóh praju wšitkim, kotřiž podpěraja wosadu ze swojej modlitwu, dobrym słowom a skutkom. Z wutroby praju zapłać Bóh wšitkim, kotřiž sće w běhu lěta najwšelakoriše słužby za wosadu wukonjeli, hač tu we farskej cyrkwi, na farje, we wikariji, hač w swojej wsy, abo hač koło wokoło cyrkwje, fary, kapłanstwa abo na kerchowje, abo koło wokoło ćěłownje. Zapłać Bóh wosebite za dźensniše wuhotowanje Božeje mšě wšitkim sobuskutkowacym, tym, kotřiž su sobu planowali, přihotowali, darowali, zwučowali, rjedźili, kwětki tykali a wšo pyšili, tež tym, kotřiž su na Božej mši pomhali a Božu mšu na kajkežkuli wašnje wobrubili abo do našich domow transportowali přez livestream. Zapłać Bóh tež wšitkim, kotřiž su nam předprogram wobradźili, kaž tež wam wšitkim, kotřiž sće žiwje sobu so modlili a w duši spěwali, tu, runje tak kaž doma. Myslimy tutej nocy tež na wšitkich tych, kotřiž maja sej we wokomiku ćežko. Dokelž zrudoba jich tyši abo wosobinski dóńt jich trapi. Wšitcy smy bohaće wobdarjeni přez nam wozjewjene Bože słowo, kotrež je so mjaso stało. Tutu radosć dźělmy. Bóh njech nam dale da zmužiće a wulkomyslnje jednać, k tomu wuprošmy sej jeho žohnowanje. Njeskónčny, smilny Bóh je z narodom swojeho Syna na swěće ćěmnotu zaćěrił a tule nóc ze swětłom swojeho swětła rozswětlił. Wón rozswětli tež waše wutroby ze swětłom swojeje miłosće. Wón je pastyrjam přez swojeho jandźela wulku radosć wozjewił. Wón tež was napjelń ze swojej radosću a sčiń sej z was posołow swojeho dobreho poselstwa. Wón je sčłowječiwši so zemju z njebjesami zjednoćił, tuž was napjelń z darom swojeho pokoja a dobreje wole a daj wam podźěl na zhromadnosći njebjeskeje cyrkwje. To spožč wam trojjenitki Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Amen. Dźiće w pokoju, haleluja, haleluja.